Эрьгелемань крещениянь чокшнесь. Прядовсть святкатне ды кие-бути крещениянь чокшнестэнть орожиясь, бажась варштамс икелепелев, а кие-бути чопавтизе прянзо светязь веденть марто Аньсемас. Саран ошсо бажицятнень чопавтемс учость кевейкее иорданть кустема, лембе раздевалка ды пси чай марто. Кие-бути сась аньсематнес васенцеде, а кинь-бути туртов крещениянь экшелямотне кармасть эрьва иень коекс. Сеедьстэ весе раськень. Эрязачинь оймень потмоёжось аштесь кемиця ломантнень ютксо экшелемадонть икеле, ды нать пертьпелькссэнтькак марявсь валдо покшчинь коштось. Крещениянь якшамотне ютасть Мордовиянь прявт ошонть вакска. 4 градуст Цельсиянь кувалт экшелицятнень валост коряс аволь сехте паро пертьпельксэнь ёжось. Ялатеке очередесь бажицятнеде чопавтемс купельс ульнесь покш. Чопавтемадонть вейке эскелькссэ а весть уш те коень кирдиця ломантне явить маштомачист эйсэ. Прявтось анокстамс эсь прянть, потмоёжонть ды ойменть. Совамс купелентень валдо мель марто, теемс крёст ды чопавтемс колмксть. Вейкетнень туртов те оймень одкстомтома ды превень ванськавтома, омбоцетненень оймень эрязачи, лиятненень жо а ёвтавикс ёжот. Ламотнень дивавты крещениянь ведеськак. Кортыть, сон ванстови колмо иень перть, а лиядыть а оймавкст, а апарочине. Теде башка ломантне тешкстыть сонзэ лецямонь виензэ. Православной кемицятне кортыть крещениянь дива. Екатерина Евстигнеева, Александр Данилов, Од пинге.